proyecto eigenlijk loke mi a traha of mi a publica e aña aki ta un wega di kwartet ku yama Planta y Cosecha. Anto loke kon mi a bin na idea ta mi ta dunando les di di cuido di mata y bestia kinan na SPO pariba. Anto durante ku mi ta dunando les mi ta mi ta ripara ku hey mi kier mi kier a publica of mi kier a traha algu ku e muchanan por usa of mi por usa durante les pa stimula nan y pa siña nan mas di matanan ku ta crece na Aruba pasobra esey mi no por a haña. Y asina mi a bini na idea pa traha e wega di kwartet ku yama Planta y Cosecha. Y ta eigenlijk basá riba matanan y berdura ku ta krese na Aruba, manera ya komkomber chikitu, yambo, pampuna, tambe diferente tipo di flor, e flor di pampuna tambe. Anto asina mi ta ripará hungando e wega aki, mi a traha na papiamentu ku e ta hopi kolorido, hopi simpel traha. Na un manera ku e muchanan ta gusta i tambe anto siña hopi lihé. I tambe asina m'a logra bin ku idea, m'a trahele i m'a publik'é anto ku ayuda di Fonds Kind en Handicap i tambe Stichting Prins Bernhard Fonds Caribisch Gebied m'a logra haña e finansiering pa mi por trahele i asina e wega a bira un a lo wòrdu realisá. Bo tin diferente tipo di mucha ku nan nan dor ku nan nan ta na kas nan ta planta òf nan tin den kontakto ku kunuku nan sa diferente kos. Pero loke ta pasa ta ku kon bo ta zòrg pa tur mucha ta na e mes nivel vooral si bo ta wak awor aki ku hendenan ta plantando na kas en zo anto ta birando mas i mas importante pa asina tambe nos tin mas produkshon lokal. Dus e ora ei e loke mi a ripará ta ku e manera ku nos ta dunando lès usando stencil hopi bia tin mucha ta gusta tin mucha no ta gusta i durante dor ku nan ta hunga kiko ta e kos di mas importante hungando nan ta wak nan ta wak e kolónan nan ta wak e karchinan nan ta wak e nòmbernan pero tambe nan ta kompartí ku otro i asina nan ta kòrda mas mihó i nan ta siña mas lihé nan ta siña rekonosé sierto kosnan manera kiko ta un apikultor. Anto nan ta wak e potret di un apikultor. Kiko ta un plantashon hidropóniko? Nan ta wak e potret di un plantashon hidropóniko òf nan ta wak e potret di un kunukero. Anto asina ora nan tin un imágen tambe ku ta konektá ku e palabra. Dus ora bo ta papiando di nan di e sierto terminologianan nan ta gèt di bia. SPO, manera mi a bisa, nos a i nan mas e inspirashon pa trahele, pero e kos bon ta ku e finansiamentu ku mi a haña di e dos fundashonnan, kual ta Fonds Kind en Handicap i tambe Prins Bernhard Fonds, Mi a logra public ya produci asina tanto wega cu tur e scolnan di Aruba, e scolnan elementario, dus e basisscholennan ta haya e wega aki di di ya plantacion di kwartet y tambe e scolnan special cual ta no solamente SBO pero e basisscholennan cu ta zeer moeilijk leerkinderen cual ta Dundeman, Scuchami, Emma school nan tambe ta haya nan tambe ta haya e wega pa hunga cune. Souiso tambe mi ta haña hopi pregun hende ta puntra mi, hey, unda mi por haña e wega pa kumpra? Pasobra no ta solamente na skol nan ke us'é, nan ke us'é na kas tambe, ta haña e leuk. Tin hende grandinan tambe ta gusta hunga, pasobra nan ora ta trese nan trese nan memoria tambe di antes. Nan por haña e kumpra tambe na Van Dorp ku tambe Plaza Bookshop i nan tambe mi ta bende e weganan. I esaki ta un wega ku loke ta importante di wega aki ta pa hasi un impakto. Osea e wega aki Mi ke hasi impakto den edukashon, e impakto di bo sa stimulá muchanan pa pasobra nan ta nos futuro. Nan ta nos futuro, anto tambe ta importante pa nan sa di unda nos kuminda, unda nos fruta i berduranan ku ta krese na Aruba, pasobra esei ta konektá ku nos identidat. Bo sa, si bo sa di unda bo ta bin, bo sa bo kultura, bo tin mas pashon p'e i bo ta sinti un un mihó, bo sa kuido pa kuid'el.